Our guest on top this night, abeg, make una clap am because this guy is a legend already. He never too go far. In fact, he never old, but he's a legend. When it comes to film, this guy fit take any role, kill am. My brother, my friend, please clap hand for Deyemi Okanlawon. Hey! Hey, hey, hey! My brother, take it. Hey, I know you're a Yoruba man, but just take it. Hey, hey. No, oh, you're welcome. Oh, come wash your hand. Wash your hand. Where my? Wash your, oh, no, wash your hand. No, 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 no. Come wash your hand. Come wash your hand. It's okay. You no wan chop? Na dey wear white. You dey wear, ah, no, maybe you can feed him. Petit. Feed you. You go. Petit, feed you. Petit, you come. Ah, Petit, carry food. No, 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 no. It's okay, it's okay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Make dem no release your ration. But anyway, then you welcome on top the night show. Thank you. Ah, wetin happen? Say you dey fresh, dey fine, be like today bread. But they try resemble you now. Wetin I go do? Eh? You see, people wey no wan give you money. Na so they dey always talk. Ah, yeah, yeah, resemble. How you dey now? I'm good. I dey, I dey, I dey, I dey, I dey. Say you dey fresh. Wetin I wait? I wan even ask. I just travel come now. Oh, you just travel come. Eh, no. Where you go? Osaka, London. Okay, you go America for Headies. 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 My brother, that your entrance video. You see where you see me when they go. My brother. Just yeah, come on, dey fly for back. There they go. Hey, I say big boy, Yoruba demon. Are you a Yoruba demon? Of course not. Lie, lie. I resemble Yoruba demon. Yes, oh. I resemble Yoruba demon. Oh yeah, wait. What are the characteristics of Yoruba demon? You will know. What are the characteristics of Yoruba demon? Tell me. Talk now. But anyway, moving on. Deyemi, e get one movie wey I act, wey you act, wey I talk say, I swear, e no get where I see you. I must ask you. Now, that your role for King of Boys. Yeah. You say somebody, na you look. When you reach, who be the person wey you look? So, you get two people wey I look. The first one na real person, the other one na from film. Who be the real person? Debola Williams. Debola Williams wey dey always wear cap. Wey dey always wear red cap na, white native. Why you dey always wear red cap sef? I don ask that question. I no know. Na brand. My brother. Then you get one character for one TV series, Suits. Yeah. The other guy. No, not Harvey Specter. The other guy. Mike. Mike. Yes. That guy. So I come dey use those two guys. They try, you know, create that character. You see something, eh? You see something, eh? You see, all of una wey be say they aspire to enter movies, all of una wey dey think say e dey easy to become actor. No easy. You see him so now, e no easy o. No easy. You no go dey boxed for that your small space. No, if he no dey watch Suits, if he no dey follow trends, no follow Debola Williams, he no go know how to marry those two characters to create one wey be say come tear everything wey be say in range take do. I no go lie give you, you kill that role. Kill am o. You kill am, kill am, die. In fact, no, yes, anybody wey do well, you clap for am. E get one. Mo watch one video. Watch one video of them. One of the first film, first film, first film. Mo watch am. Jesus! Wait, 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 wait. Now, wait, you know say these days, person, you go ask question when you see something because, but no, na Nigerian film. Na Nigerian film dem do am. If na American film, e could maybe. E could maybe. That is not a, na underwater to do. Baba, na underwater. We no get money for special effects. How much dem pay you to sleep underwater? Baba, they no pay me o. Wait, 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 wait. I wan ask you, wetin be the secret? Wetin be the technique behind staying under this? How you, wait, how you take do this thing? Ah, okay. So Director na director writer Tolu Ajayi. Yes. Amazing guy. When I still dey 9 to 5, na I meet am. I sell something to am, you know, for im agency. He see one small role wey I play, one other film like this. He come come, he say, ah, he no know say I dey act o. Say he get one film wey he don wan do. He don wan do short film since. Come call me, tell me the story. Ah, I see how we go achieve am. The first scene na wetin he describe. So for like 3 weeks, we dey do breath exercises. Hey. Every day, you go dey hold your breath. I was holding my breath easily for, it's been a long time, but maybe 2 minutes. Wetin happen? Yeah, up to 2 minutes. Up to, because if you practice, if you die, you no go dey here now. I no die. I no die. Thank you. For 2 minutes. So, because as you dey practice, you get better and better and better. So you go hold your breath as you dey sit down, dey hold am. So me and am come dey motivate each other. Say how many minutes you dey do, how many seconds you dey do, how many seconds, until we reach that kind 2 minutes. We come say, yeah, make we go shoot. Now we come go underwater. The biggest challenge be say, as I reach there, I realize say, as we dey practice, na full tank. I breathe in, hold all the oxygen. Omo, as I sit down inside water, and that's why I just dey float. Because oxygen dey inside. Yeah, oxygen dey inside, so you no go fit. Na so I gats go in like half breath. Omo. So that you go get wetin I go fit sit down. Dey tie my hand for back. So that half breath wey you don go now, e don reduce your time to like 1 minute. Don reduce my time, you know. So na struggle o. So Tolu and I come dey, we dey try treat am because himself na with camera, he dey underwater with me. So no be only me. Na me you see, but Tolu sef dey do him own. Na performance o. Ah, no, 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 no. Now, the question wey I wan ask, in fact, wetin make me talk that one na because of say, e get some roles wey e be say actor go take, dem go take am well, kill am. E get one movie wey e be say 50 Cent do. 50 Cent scene, e be like person get HIV AIDS for that role. Even this guy wey do Batman, I don forget him name. Yes, I know the guy. Wey do Christian Bale. Christian Bale take one, he thin die. Thin well well. Thin well well for role. So I 100% give am to you. Say you even practice before you even come kill this role. Now another thing wey I wan ask you again, biko nigga wanna. Why is it that you always, sorry? Why you dey always act bad guy for movie? Me? Why? Yes. You dey always act bad guy. Why? I don act pastor before now. But you dey always act bad guy. But you're a bad guy. But na bad pastor. You're a bad pastor. No, I dey act motivational speaker, good boy, mumu, but na bad pastor. Lover boy, person wey dem break him heart. I don act all those things. All those. But na bad pastor. Na good pastor. Abeg, you don watch Skinny Girl in Transit? I dey watch Skinny Girl in Transit. I dey that season now wey I dey counsel the But why be say most of your film na bad bad part you dey act? Why most of them? No, you see, the film wey you dey attracted to depends on who you are. So I'm a bad guy now. As a bad guy now, bad film. Your initiative, your movie project, your film project. Tell us about it. Ah, Nedu, I resigned from 9 to 5, 2013. But the first time when I stand in front of the camera. Where una dey 2013? Some of una see the village. 2013. And since then, God has been very faithful. You know, my career has been growing steadily since the first film. You know, that kind blink now, if you start your career with that kind thing, now people dey see. Then they believe say this one na actor, e get something. You know, so all those things, they help me. I come look say, ah, I dey see a lot of young actors, they struggle. They struggle. So for many years, I'll sit down with young actors, gather a group together, sometimes one-on-one. They discuss, yes, you know how to act, but do you know how to get acting jobs? I always ask them. So I come do one course wey I call the business of acting. Na free course. Anytime wey I get time, get space for my schedule, I just say, hey, boys, I gather 10 people, 20 people, find one small space, we go do am. Teaching them how to market themselves to producers and directors. Things wey I do. You know what I'm saying? Sales and marketing. I come from. Things wey I do wey help me. I come realize say this thing is not enough. It's not enough to train a man. Sometimes, if you have the opportunity, you give them platform. Wey dem go take spring up from. Now I come think say, okay, For many years, I don do all these TV films, all these African Magic, Iroko, all these different films. Na where I learn my acting, come grow. And I now say, ah, it's easy for me to start producing those kind of films now. So if I do those kind of films, wey be say, we dey call them micro budget films for TV. Yes. Wey dem get social impact stories. So stories wey dey touch on child abuse, drug abuse, domestic fraud, violence, domestic violence. Them, yeah. Stories wey go teach us lessons, right? Then I come make sure say in those films, I go find new filmmakers, young up and coming filmmakers, wey their body still dey hot, wey wan do something different. Then actors as well. Wey just wey just dey come, exactly, wey dey come up. You know, so we go do small audition, we go look around for people, and then I go do about 10 of these films, you know, just as a way to say, I'm giving back. I'm giving back. I want to train you now. I want to train new people. People don give me opportunity. Abeg, una clap for am now. Oh, some of una wey dey here now, I know say some of una don dey think am say, I go follow am, I go follow the thing, I go follow the thing. Yeah, this guy, we say he don dey bend head. He know say na him I dey talk to. That one sef dey. If you know say you wan join for this, make I see your hand. You see am? You see am? Yes. You see am? Now, I no go lie give you. Now, who, e dey hard for you to see person wey be say don reach your level, wey dey do this kind thing. Now, who dey support you for this? Na only you one dey do am from your pocket, abi you get people wey be say dey support you? Ah, so, you know, I've been here for a while. I don build relationships for a while. And people don see me say, you know, I get credibility, get integrity, you know, and I know wetin I dey do. Yes. So I don talk to some people wey dey interested in supporting, some brands wey dey interested in supporting, okay, even some filmmakers, some producers wey talk say dem go support, you know, by providing equipment, you know, their crew members go fit join us, you know, so as director dey now, you go get some, like, two, three people wey go dey shadow am. Yes. Sound man go get, like, two, three people wey dey volunteer. So dem go dey learn on the job. Then dem go come leave that project with film credit. Say, ah, I don do one film, I don do one film. Yes. You open up opportunities for them as well in other places. And also, wetin go make am even sweet pass na say, you know say, na one thing for you to learn, you know, something with somebody. And for class, and I want you to do am practical. Na one thing for you to learn with somebody. Na another thing for you to learn with somebody wey sabi. Because in case una no know wetin dem dey call method actors, method actors na those wey be say dem dey swallow their role before dem even act the role out. And you na one of the greatest method actors wey be say we get for Nigeria. No, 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 you dey say, ah, I'm serious. E no easy. And seriously, bro, I give am to you. In fact, because of this thing wey you dey do, this your initiative, give am. No, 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 give am. I will make sure you make heaven. I have your full name. Abeg, una clap am for Deyemi. Anyway, Deyemi, thank you very much for coming. Thank you very much.